أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Хириял диналъул вацалги яцалги, Аллагьас гьаб тӀаде бачӀараблъун бугеб гьаб авараг саллаллагьу гӀалайгьи вассалам гьавураб моцӀ, РабигӀул аввал, нилъее баракат щолеб, нилъер унтарадаса унти босулеб, сапаралда ругел нух битӀун руссунеб, къварилъи балагьал тӀаса росулеллъун гьабеги, аварагасул шафагӀат щолеллъун, чӀахӀиял чагӀазул баракат щолеллъун гьабеги нилъее, лъикӀал тӀабигӀатал росун, квешалдаса рикӀкӀалъун, квешал толеллъун гьабеги нилъее. Гьаб СайфуллагьӀ Акъадияс абухъе, гьаб суннат бищунго цӀунулеллъун ругел гӀадамал руго тӀарикъаталъул агьлу. Гъоб бищунго суннатги лъалел, аварагги лъалел, аварагас Аллагьги лъалел, аварагасул нухги ккураллъун ругел гӀадамал руго устарзаби. Щай хӀакъикъиял ирсилал аварагасул, гӀалайгьиссалату вассалам, ирс щварал гӀадамал гъол ругелъулха, Аллагь лъараллъун ругел гӀадамал, гӀуламаал абураб жо, гӀалимзаби кколаха, Аллагь лъалеб макъамалда рахъал Аллагь лъалел гӀадамал, Аллагьасде гӀагарлъарал гӀадамал абураб жо буго гъолъул магӀна. Гьанже гъов дагьа-макъаб загьирияб гӀелму цӀалараллъун ругел гӀадамазда гӀалимзабилан абуларелъулха. ХӀакъикъаталда, бищунго цӀакъ тӀарикъаталъул ихласги, ният бацӀцӀалъиги, Аллагьасе гӀоло гьабиги, гьаб суннат кквейги, гьаб бугоха аслияб жо. Гьанже гъоб суннат, агьлу суннати вал жамагӀа абураб мехалъ, дол цо мекъи ккаралъун бугеб къавмалъ жододаго цӀар лъун вугищха, жамагӀатовскийила, агьлу сунна вал жамагӀа жал ругил, амма доб букӀана гьереси. Дол киданиги рукӀинчӀо гьел чагӀилъул, гьел суннатги кколаро, гьел суннаталде данде кьекьолел, суннат тӀагӀизабизе кодакаб яхӀ бахъулел ругел гӀадамал рукӀана гьелха. Нужецаго балагьеха гьанже, аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, кин гьабулеб букӀараб, гъоз кин гьабулеб букӀарани, гьаб мисалалдасаги бичӀчӀулаха. ГӀалайгьиссалату вассалам, авараг чӀагояб мехалъ, дов хӀажатул вадагӀги гьабун, Минаялдеги щун, чӀимихьги рехун, бетӀер гӀиялъа жоги хъун, бетӀер кӀваралъун бугеб заманаялъ, гӀалайгьиссалату вассалам, аварагас ахӀула Абу ТӀалхӀат аскӀове, гьаб кваранаб рахъалдалъун бугеб рас, гьаб дуе бугила, гьаб квегӀабаб. Цо-цояз абулеб буго риваяталда, гъобги Абу ТӀалхӀатихъе кьунила, дуца гӀадамазе бикьейилан абун, цогияз абулеб буго, бетӀер кӀваралъун вугев чиясда абунила, бикье абунха гӀадамазе гъоб рас. Щай гъоб бикьулеб бугеб? Баракаталъеха. Баракат щвезе аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам. Гьагъаб рас щун буго гӀемералъун вугев чиясе. Лъабго, абулеб буго цо-цояз, лъабгоялдаса цӀикӀкӀун чанго рас щван буго Халид ибн Валидихъе. Гьев Халид асхӀабас гьеб рас лъун буго жинда тӀагъуралда жаниб. Щиб гъазаваталде кканиги, кив вагъаниги, гьеб расалъул баракаталъ бергьунеги вукӀанила, кодакаб тавфикъги букӀанила жиндие, абулеб Халид асхӀабас, разияллагьу гӀангьу. Аварагасул хъизан Умму Салиматихъ букӀанила цо чанго рас жаниб лъураб шкатулка, гӀарцу, цо-цояз меседил, амма гъаб жаниб хириялъун бугеб жал цӀунулел руччабазул букӀунеб гьагъаб жо букӀанила, гьелда жаниб букӀанила чанго рас, гьагъаб рас унтарав чи, бер ккарав чи вачӀунанила гьагъалъухъе, гьагъалъул лъадалъги ччун, гьагъаб кьоланила черхалдаги бахъе, гьекъезеги гьекъейилан, гьел гӀадамал сахлъулел рукӀанила гьагъаб расалъ. Гьединго бицунеб буго доб Сакъифату Бани СагӀида абураб, аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, равзаялдаса рикӀкӀаде гьечӀеб бакӀалда Мадинаялда бугеб ах, ахикь бугеб тӀокъо, гьанже нахъа ниж цӀалулеб мехалъги букӀана досда гӀебеде, гьанже цо дагьаб музей гьабун буго доб бакӀалда, Чамасдакил ах букӀараб бакӀалда, дора гӀодор чӀун рукӀанила абулеб буго Сагьлу ибн СагӀди СагӀидияс, асхӀабас. Жал гӀодор чӀун рукӀана доб тӀокъода, вачӀанила аварагги асхӀабзабиги, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, гъос абулеб аскӀида, я Сагьлилан, гьекъезе лъим босилин нижеилан. Жинца босанила гьа жиндир рокъоб букӀараб доб лъадал цӀолеб сосуд, кружка гӀадинаб жоха, гел. Долда жаниса лъим гьекъанила, гӀалайгьиссалату вассалам, аварагасги асхӀабзабацаги. Хадув гъол асхӀабзаби гьоркьо-гьоркьо рачӀунанила, дов аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам, лъим гьекъараб доб жоялда жаниса гьекъезе бокьун бугилан абун рачӀунанила баракаталъе гьекъезе. ГӀумар ибн ГӀабдул-ГӀазизица гьадаб халифалъун вахъараб мехалъ гьарун гьадаб сахлу жиндиего кьезабунила гьадаб. Щай? Баракаталъе гӀолаха. Баракаталъе гӀоло. Нилъеда лъала асарал гьанир рачӀараб мехалъ аварагас, гӀалайгьиссалам, гӀемераб бицунеб жо букӀана гӀадамазул гьеб щибила, сундуйила ине кколарила, гьелъул баракат букӀунарила гьеб къосараб къавмалъ. Гьагъалихъ аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, жинцаго гьабулеб букӀана. Жиндир яс Зайнаб хвараб мехалъ, гъос гъол чурулел руччабазда абуна, чурун лъугӀарабго жинда лъазабейилан абун. Лъазабураб мехалъ гъос тӀасаги бахъун жиндирго ретӀел кьуна, камилаб мусру букӀана гъолъул, мусру балалде цин черхалда гьаб жиндир ретӀел букӀине баракаталъе гьаб жинвейилан абун буго аварагас, гӀалайгьиссалату вассаламас. Баракаталъе гӀоло. Баракат букӀуна, баракат щола, баракат щола аварагзабаздасанги, гьеб щола устарзабаздасанги, вализабаздасанги, шайихзабаздасанги, лъикӀал гӀадамаздаса баракат щола, гьезул тӀагӀелалдасанги щола, гьезул черхалда хъвараб ретӀелалдасанги щола, киналдасанго баракат щола. Гьеб баракаталъ гурищ бицунеб букӀараб Асадулла къадияс абухъе нилъер умумуца, Шамил районалда. Нилъер ЦӀоралдасан Асаса ГӀабдурахӀман хӀажияв, къаддасаллагьу сирругьу, бачӀараб буго, жакъа хӀалтӀулелъун бугеб Дагъистаналда бугеб гьаб тӀарикъат. Гьеб тӀарикъат Шамил районалдаса гурищ бачӀараб, гьениб гурищ рукӀарал дол умумул. Аллагьас кидаго баракат щвеги нилъее гьезул, гьез бицунелъун букӀараб гьеб. Асадулла къадияс абизе ккан нилъер умумуцаги, нилъер цере рукӀарал баракатал, нилъер цере рукӀарал кӀуди-кӀодоги дол баракат бугел умумузул баракат гурищ жакъа нилъее гьаб хутӀаралъун бугеб жо. Кутакаб къуватги рехун хӀукуматалъ заманалъги, гӀемераб къуват рехана исламалде данде, тӀарикъаталде данде, хадув гьал чагӀиги нилъер районалдаги рахъана гьагъаб диналъул тушбаби. Амма Аллагьасе рецц бугоха, гьеб гӀана тӀаса, гьел ричӀчӀана гӀадамазда, хасго гӀолохъабаздаги бичӀчӀизе ккола, мавлидалги гьаризе ккола, баракатги тӀалаб гьабизе ккола. Дов аварагас, гӀалайгьиссалату вассаламас, абулеб бугоха: «إنما بعثت لأتمم صالح الأخلاق», макаримал ахлакъ илан буго цоги бакӀалда. Дун витӀун вугилаха камилал лъикӀал тӀабигӀатал камил гьаризе. ЛъикӀаб тӀабигӀатал камил гьариялъул магӀна бугоха халкъ берцинаб тӀабигӀаталда ругьун гьабизе ва воспитать гьабизе кинабниги гӀалам, человечество. Гьелъие гӀоло вачӀарав вуго нилъер авараг, гӀалайгьиссалату вассалам. ЛъикӀал тӀабигӀатал гӀадамазда гьоркьоб гьаниб абухъе ГӀумар асхӀабица кӀалмав хьвада-чӀвади. Нилъер лъикӀаб букӀине, цоцазда гьоркьоб вацлъиялда рукӀине, берцинго рукӀине, жахӀда-хӀусуд тезе, тушманлъи тезе, цолъун рукӀине, какарал тӀабигӀаталги лъазаризе, нагью гьабурал жалги лъазаризе, гьеб кидаго бицун бугелъулха нилъеда. ЛъикӀал тӀабигӀаталги рицун руго, амруги бицун буго. Гъоб цоги цо баракаталъе бицун тела, дов бечедаллъун вугев гӀарабиязул жакъаги букӀунеб жо бугоха, нилъеда кколаха гъоб закон, бечедав чиясе букӀунарила, гьабуларила, гъоб хӀалихьатал чагӀаца бичун росула, гъози закон гьечӀелъулха, мискин чиясе буго, бечедасе гьечӀо жакъа гьаб дуниялалъул ишалда гьоркьобги. Доб заманалъги авараг, гӀалайгьиссалату вассалам, вачӀараб заманалъ доб мискинаб халкъалъ гӀарабияца абулаха, гьанже гьаб аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам, бицунелъун бугеб жо гьаб шаригӀат, гьаб бугилаха гьаб нилъее мискинзабазе бугеб жо, наказаниябиги, хӀадалги, тагӀзиралги, гьаб кинабго нилъее букӀине бугеб жо бугила, бечедал чагӀазе, къурайшиязе, доб бечедаб халкъалъе букӀинищилаха гьаб. Дозул гӀарацги бугила, тухум-кьибилги бугила, кутакаб чагӀиги ругила долил абуха, лъай-хъвайги бугел, бокьараб жо гьабулел. Гьеб мехалъ ккола гьадиналъун бугеб иш доб Маккаялда, къурайшиязул букӀуна цо дозда гъорлъги бищунго чӀухӀарал, бищунго кутакаллъун ругел Махзум абураб тухум, гьезул цо гӀаданалъ цо жо бикъула. Гьадай йикӀуна гӀадамазухъа вадигӀа хӀалтӀизабизе, цӀарахӀ босун, доб гьаб босун нахъе кьоларелъунги гӀадан, гьадал цо жо бикъула, квер-мекъа гӀадан йикӀунха. Гьеб мехалъ дозул чӀахӀияллъун вугел, цӀар бугел, кӀудиял авторитеталги данделъун, хӀукму гьабула аварагасухъе ине, гьай гӀадан тезе ккола, гьединалъун жо нижее гьабизе бегьуларо, гьелъ кӀудияб ахӀиги бахъунайилан абизеха. ХӀукму ккола, ургъула, щуда витӀила абун, 40 меседги босун, тезабизе витӀизе ракӀалда букӀуна, доз абулаха, Зайдил вас Усаматидаса, гьев вугила хӀиббу Расулилла, аварагас бищунго вокьулев жидерго вас гьадинав чи, гьес абураб жоялъ отказги гьабулали дов витӀизе вугилан, витӀулаха Усамат. Усаматица гьарула, гьадиналъун бугеб жо буго мурад, гьадин вачӀаравги вуго, гьей гӀадан тезе кколилан. Гьеб мехалъ аварагас даб ццин бахъун абула васдаха. أتشفع في حد من حدود الله؟ Дуца Аллагьас тӀад лъун бугеб хӀад, наказание бугоха, наказание ккола хӀад. Гьеб Аллагьас тӀад гьабураб хӀадалъул шафагӀат гьаризейищ мун вачӀун вугил абунха. Мун дуцаго пикру гьабулеб бугищ дуца абулеб жоялъул? Гьеб кин букӀунеб жо? Аллагьас лъураб хӀад гьаризе тӀаса рехизейищ мун вачӀун вугев абун абулаха. Гьеб мехалъ гьедула авараг, гӀалайгьиссалату вассалам. Гьедизеги гьедун Аллагьасул цӀарги бахъун гьес абула: «لو أن فاطمة بنت محمد سرقت لقطعت يدها». Дир яс ФатӀима дица бикъун букӀана, дица гьелъулги квер къотӀизе букӀанилан абун. Гьеле гъоб ритӀухълъиги, ращалъиги, тӀарикъаталъул бичӀчӀи бугеб, тӀарикъаталда вугев гӀалимчияс къотӀулеб хӀукмуги батӀияб букӀуна. ШаригӀаталъул жо цӀехезеги, хӀукму цӀехезеги ине ккола гъодинал гӀалимзабазухъе. БатӀияб букӀуна бичӀчӀиги, балагьиги, хал гьабиги, кинабниги жо. ГӀадамалги бащад гьарула гьез. Гьез цо рахъалде цӀан, цо рахъалде цӀачӀого гьединал жалги гьаруларо. Амма цо-цо гъоб тӀарикъатги гьечӀеб загьирияб гӀилмуялъ гӀалимзабаца батӀи-батӀияб жо гьабула. Аллагьас нилъее устарзабазул, чӀахӀиял чагӀазул баракат щвезабеги, жакъа нилъеда лъала бищун, нилъее кутакалда чара гьечӀеб жо буго гъол тӀабигӀатал къачӀаз ккани, тӀахьал кӀудияс биччаралъун буго гьаб лъикӀал тӀабигӀатазул ах абураб тӀехь, гъоб буго нилъее хъвараб тӀехь. Нилъеда дов аварагасул, гӀалайгьиссалату вассалам, тӀабигӀатал киналниги рукӀуна гъол асхӀабзабазулъ, гъол рукӀуна салафус-салихӀиназулъ, гъол салихӀиназул цере рукӀаралъун ругел лъикӀал гӀадамазул тӀабигӀатал гъол рицун руго, гъол руго нилъее бугеб жо, нилъеца гъолда тӀадчӀезе ккола, нилъ тӀадчӀазе ккола, нилъеца нахъ рилълъине ккола. Аллагьас баракат лъеги киназдаго, Аллагьас нилъее аварагасул шафагӀатги щвезабеги, чӀахӀиял чагӀазул баракатги щвезабеги. Вассаламу гӀалайкум ва рахӀматуллагьи ва баракатугь.